Ces thaum no txiv laus cev tes los xuas xuas kuv lub paum los kuv pheej xav tias cas txiv laus pheej cev tes xuas kuv lub paum xwb. Ces ib nyuag chim ces kuv tseem rov qab tsaug zog los. Kuv rov qab tsaug zog ces thaum no ces yus yog me nyuam ntxhais muaj hnub nyoog 12 13 xyoo ntawd na yom. Ces yus muaj muaj dab ntub na, yus muaj dab ntub ces tsaug tsaug zog thiab ces thaum no ces kuv cia li tsaug zog ces tos kuv hnov xwb ces txiv laus twb tsij txiv laus rab qau nkag rau kuv paum es thaum nws teb tsij nws rab qau nkag nplho mob kiag na yom, ces kuv mam tsim dheev lauj. Ces thaum kuv tsim dheev no ces txiv laus twb muab kuv xoom ob peb teg ob peb teg ntag na. Ces kuv txawm tsa suab los quaj hais tias, Ua, txiv laus, koj dab tsi koj rau kuv tsum na, tshem tawm, koj ua dab tsi koj rau kuv mob dhau lawm. Ces txiv laus rau kuv tias, Nyob twj ywm mas, txhob qw qw, koj tsis txaj muag los cas? Tsaus ntuj tsaus teb nti tsheej tag hmo li no koj los yuav los mus quaj ua dab tsi? Txhob quaj quaj ib pliag lawv xav hais tias koj yog uas poj ntxoog no na, tsheej tag hmo los mus quaj. Ces thaum no kuv txawm pom kiag kuv lub qhov ncauj ces kuv quaj kua muag ntws si ntag. Kuv quaj kua muag ntws si ntag ces kuv txawm hais tias, Txiv laus, mob kuv lub paum dhau lawm. Ua cas koj muaj dab tsi tsij rau kuv lub paum yuav mus mob tag npaum li? Ces txiv laus hais rau kuv hais tias, Kuv muab kuv rab qau tsij rau koj lub paum xwb na, tsis yog kuv muab ib yam dab tsi tso na. Thaum no kuv paub tias txiv laus muab txiv laus rab qau rau ces kuv tias, Txiv laus, tshem koj rab qau tawm mas. Ces kuv tes yeej mus ntiab txiv laus lub niag pawj na yom. Tab sis thaum no yus tseem me thiab txiv laus mas nws yog ib tug neeg loj siab ntshua. Thaum no ces txiv laus rab niag qau loj tas zog na. Yus yog me nyuam ntxhais yus nyuam qhuav pom xwb ces yus ntshai ntshai nws rab qau heev na. Vim pom txiv neej rab qau ces thaum txiv neej rab qau tawm tuaj ces rab niag qau loj loj ntev ntev thiab txaus txaus ntshai na yom, ces kuv txawm quaj quaj ces hmo no txiv laus muab kuv a a aim na. Txiv laus muab kuv xa, thaum no txiv laus lub me pawj los mus npuaj kuv lub pawj mas nrov nplij nplij nploj nploj xwb ntag mas ntuj, thiaj txawj zoo nyob tiag tiag. Ces thaum no kuv kev ntsaj kev quaj kev ntsaj kev quaj vim mob kuv lub paum dhau lawm, thaum no kuv tsis tau hnov zoo nyob li na. Ces txiv laus txawm muab kuv ua ua ces thaum no kuv hnov tau hais tias zoo li kuv lub me paum mas ntuag tag li lawm. Ces txiv laus txawm muab kuv tshov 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 tag nrho, ces thaum no ces ua rau kuv paum los ntshav kiag. Ces thaum no kuv yeej tsis tau coj khaub ncaws ib teg na. Ces kuv lub paum los ntshav loj tas zog ces ua tsis tu li lauj. Thaum no ces txiv laus ntshai thiab ces, thaum no ces txiv laus yeej tsis tau ua dua ib tug poj niam yuav zoo ib yam kuv na yom, ces txiv laus ntshai lauj. Ces thaum no txiv laus kuj hais tias yog ntawd ces coj kuv mus tsev hoo maum tab sis mas Hmoob npab noj thiab ces yuav mus hoo maum los tsam ib pliag kwv kho mob nug ces tsis paub qhia thiab ces wb txawm nyob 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 ces ib nyuag chim ces mam li tu. Ces thaum no yeej mus ntub lawv lub txaj tag na yom, ntshav yeej liab vog lawv lub txaj ces thaum no ces kuv pheej muab, yeej tsis muaj dab tsi so thiab na. Thaum ntawd muaj ib co niag uas yeej muaj ob peb pob kob ciab nyob rau ntawd tab sis yus ruam ruam yus npab noj, ces tej ciab no ces yus yeej tsis tau so dua li os. Yus yeej tsis tau so dua li ces yus yeej pom nyob rau ntawd tab sis tsis paub tias yog dab tsi na yom. Ces txawm muab lawv ob txoj niag phuam da dej ntawd coj los mus so xwb thiab. Ces lawv lub npab phav ntawd ces cov uas pam vov lev puas ntawd los lawv yeej ua tib co dawb paug xwb. Taub hau ncoo los dawb paug, ho ob txoj phuam da dej los yeej ob txoj me dawb paug xwb na yom. Thaum no ces kuv txawm muab ob txoj phuam da dej ntawd so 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 thiab txawm muab tiag kuv lub pob tw. Ces los ntshav tag lauj. Txawm los ntshav tag ces hmo no ces nyob nyob ces kuv lub paum los ntshav tu lawm ces thiaj mam li pw ces nyuam qhuav pom kev dawb vog xwb ces txiv laus muab kuv tsa sawv los mus na yom. Ces wb kuj ntshai hais tias tsam ib pliag lawv pom es wb muab lawv lub txaj ua los ntshav tag li ntawd lawm, taub hau ncoo tej los yeej los tag li lawm thiab ces tsam ib pliag lawv ho muab wb npluas nyiaj thiab lawv cem wb, tsam nplog cem ces wb khiav mus ces txiv laus txawm muab kuv coj khiav lawm na. Muab kuv coj khiav lawm thiab ces mob mob kuv lub paum tas zog ces thaum no wb mus yuav tau tsheb cav rau kuv ces wb noj su tag ces wb los tsev os. Wb los tsev ces wb los txog ntawm ib nrab ke ces nres tsheb ces txiv laus hais rau kuv hais tias, mus txog tsev mas koj tsis zoo qhia uas niam thiab txiv lawm na. Yog koj tseem qhia thiab ces koj puas tau hnov dua kuv cov neej tsa hais na, kuv yog ib tug neeg tua tua neeg dhau los lawm kuv tsis lam ntshai leej twg. Yog koj tseem qhia koj niam thiab koj txiv ces qhia rau koj paub tias koj tsis muaj txoj sia nyob rau ntiaj teb no lawm. Ces txiv laus txawm muab kuv khuj thiab ces kuv ntshai lauj. Kuv ntshai tias ua, es kuv nco kuv niam thiab kuv txiv tag npaum es nkawd hlub kuv thiab kuv hlub nkawd tag npaum. Es yog nyob nyob txiv laus cia muab kuv tua tuag kiag sim neej no kuv tsis pom kuv niam kuv txiv kuv yuav ua cas. Ces thaum no kuv ntshai thiab yus me nyuam yaus ces lawv muab yus khuj ces yus ntshai ntshai lauj. Ces kuv txawm tsis qhia na yom, kuv kuj tsis qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces txawm twb los mus dhau kiag rau hmo thib ob ntawd na yom, los mus rau teg thib ob nws muab kuv ua ntawd. Ces tab tom txog lub caij tias yuav noj peb caug ces tseem tab tom mus npaj dej npaj taws lauj, npaj ub npaj no na yom. Ces peb nyob rau yav toj siab ces peb nyiam nyiam ua suab thaj coj los mus ntsw ncuav. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv kuj hais tias kom hnub ntawd peb mus lov kab tsib thiab mus tev kab tsib, es peb yuav coj los mus ua suab thaj no na yom. Ces hnub ntawd ces txawm tias pais los pais thiab. Ces hnub no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob hauv tsev cub caws na. Ces kuv txiv kuj pab kwv dej rau kuv niam, ho kuv niam kuj los mus cub caws na yom. Ces thaum no kuj yog muaj kuv thiab kuv txiv laus thiab kuv niam laus peb mus lov kab tsib. Ces peb kuj mus lov lov kab tsib ces twb tav su ntawd ces kuv niam laus thiaj hais rau wb hais tias, Neb kav tsij tev na, neb kav tsij tev kab tsib thiab kav tsij txiav, es kuv mus tsev, kuv mus nqa mov tuaj peb noj thiab tsam uas me nyuam quaj quaj lawm. Ces neb nyob es kuv rov qab pais, es ib nyuag pliag kuv mam rov qab tuaj. Ces wb txawm tias ua li ntawd thiab. Ces thaum no kuv niam laus mus dhau plaws xwb na yom, mus dhau plaws xwb ces kuv txiv laus txawm xav ze ze kuv ces kuv yeej ntshai txiv laus tsawv tsawv na yom, ntshai tsawv no ces txiv laus txawm los mus zaum kiag rau hauv av ces txiv laus rau kuv hais tias, Tais hluas, sab sab lawm es wb so ib nyuag pliag tso wb mam li ua dua. Ces yus yog me nyuam yaus xwb ces yus kuj tias, Aw, ua li os. Ces kuv txawm zaum ntua thiab na yom. Zaum ntua xwb ces tos nco xwb ces txiv laus los mus zaum kiag ntawm kuv ib sab no. Ces kuv ntshai ces kuv txawm sawv tsees ces txiv laus nrog kuv sawv tsees tib txhij thiab. Txiv laus txawm sawv ceev ceev los ces kuv txawm ua feej hlo rau sab tod xwb na yom. Ces txiv laus paub hais tias kuv yuav khiav los. Txiv laus paub tias kuv yuav khiav ces txiv laus tuav nkaus kuv tes ntag na. Thaum no ces txiv laus los muab kuv puag lias, ces txiv laus los mus npuav kiag kuv qhov ncauj ntag. Mas ntuj, thaum no mas kuv thiaj txawj qias txiv laus tiag tiag. Xyov nws niag muaj me tub me nyuam thiab xyov nws puas nco qab txhuam hniav los mus npuav kuv lub qhov ncauj mas muab kuv ntxais qhov ncauj nrov ntxij ntxij ntxej ntxej li ntag. Wb sib npuav qhov ncauj nrov nplij nplij nploj nploj ces thaum no kuv hais rau txiv laus tias, Txiv laus, tsum na has txhob koj rau kuv, tsum na has txhob koj rau kuv, pliag kuv qhia kuv niam thiab pliag kuv qhia kuv niam laus na. Ces nws hais rau kuv tias, Tsuav koj muaj peev xwm qhia tau tab sis yog hnub twg koj qhia na, koj qhia ces hnub ntawd kuv muab koj tua pov tseg kiag xwb. Kuv muab koj tua pov tseg tag ces kuv muab koj cab mus pov rau hauv qhov ntuj ces tsis muaj leej twg paub tsis muaj twg pom koj lawm. Ces thaum no ces kuv ntshai txiv laus thiab lauj ces kuv txawm tias kom txhob ntawd rau kuv. Ces txiv laus txawm muab kuv npuav kiag qhov ncauj na. Ces thaum no ces kuv ua tsis tau pa thiab kuv hais tsis tau lus yom. Ces kuv yeej ua lub me suab Tsum na has txiv laus, tsum na has, tsum na has. Ces thaum no ces kuv tsis pom qab yuav hais los twg rau txiv laus ces kuv yeej hais no rau xwb na. Ces nws muab kuv npuav qhov ncauj thiab ces thaum twg yog kuv dim plaws ntawm nws lub qhov ncauj ces kuv yeej hais lus me ntsis rau nws tias tsum na has. Thiab kuv yeej ntiab ntiab los yus yog niag me nyuam yaus niag me nyuam ntxhais me aiv xwb. Ces thaum no ces nws txawm ua tsis kam tso kuv los lauj, nws qau tawv lawm ces nws txawm plhws zog nws lub ris, thaum no ces nws hnav lub ris plaub xwb na yom. Hnav cov ris ua plaub es peb nyob teb chaws no ces no no na, ces cov ris ntawd ces peb hu ris plaub no xwb. Nws zawm duav na yom, es nws tuaj tuaj plaub na ces yus hnav ces sov sov tas zog. Yog li thaum no ces nws txawm ua plhws zog nws lub ris ntawd rau hauv qab ces nws thau hlo nws rab niag qau tawm plaws ces kuv niag txiv laus no mas nws rab qau nyob siab siab na, rab qau nyob siab siab, lub pawj los nyob siab siab. Yog li thaum no noob qes los kuj nyob siab siab tib lub me tawv tawv nyob rau saud. Ces ho txiv neej los no yom, ho yog ho ua txiv neej uas aiv tau tau poj niam na yom. Mas yog hais tias tus poj niam twg na es xav kom tau tus txiv neej aiv hav heev na ces yuav tsum xaiv cov no na. Ho muaj ib txhia txiv neej ces qau nyob qis qis na yom, qau nyob qis qis thiab cov no ces yog cov aiv tsis tshua tau paum os. Ces thaum no kuv txiv laus rab niag qau ces txawm yog rab niag nyob siab ntshua no ntag, ho noob qes los yeej dai vias tib lub noob qes tawv tawv xwb. Ces o, thaum no ces txiv laus thau hlo txiv laus rab niag qau tawm plaws ces txiv laus txawm muab kuv yawm loo thiab ces hle hlo kuv lub ris hauv. Txiv laus muab kuv nrhab loo ceg lawm lauj. Ces thaum no kuv lub me paum ces cuab lug rau txiv laus. Ces txiv laus los muab kuv aim na, txiv laus muab kiag txiv laus rab niag qau ple. Ces txiv laus muab kiag txiv laus rab niag qau twb rau ntawm kuv lub paum. Thaum nws muab kiag nws rab qau twb ces nws tsij kiag rab qau rau hauv kuv paum ces nws muab kuv xoom ntag na. Ces thaum no mob kuv lub paum ces kuv txawm quaj kiag ib teg na yom, kuv quaj kiag suab ces kua muag tawm plaws kua muag txiav txev ntawd ntag. Kuv tias ua, tsum txiv laus, tsum na txhob ua koj rau kuv, mob kuv lub paum dhau lawm. Tsum na txiv laus tsis txhob ua koj rau kuv. Los thaum no kuv txiv laus rab qau tawv dhau ces txiv laus tsis tsum li ntag na. Tsij rab me qau nkag nplho rau hauv kuv lub paum ces txiv laus tseem muab kuv sib zog ntawd, muab kuv sib sib zog ua nrov nplij nplij nploj nploj rau ntawd ces o, thaum no ces yeej hnov mob yus lub paum kawg kiag thiab na yom. Ces txiv laus txawm muab kuv aim tag nrho tej no pem kab tsib ces thaum uas txiv laus yuav thau txiv laus rab qau tawv na yom, ces txiv laus xoom ceev ceev xoom ceev ceev xoom mos mos xoom mos mos ces tej no ces kuv mam li hnov khav zog na yom. Ces kuv nyuam qhuav hnov pib hais tias nyuam qhuav hnov zoo nyob xwb na yom, ces txiv laus twb tshem txiv laus rab niag qau tawv lawm. Ces txawm twb dhau li ntawd los mus na yom, dhau ntawd los mus ces kuv niam thiab xyoo no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj xauj tau ib daim teb. Ces nkawd kuj kom tus txiv laus thiab tus niam laus nkawd mus ua teb pob kws no na yom. Ces ob tug txawm cia li mus nyob rau nram teb lawm. Mus nyob rau nram teb thiab xyoo no ces nkawd ua teb ib xyoos ces nkawd khwv khwv os. Ces txiv laus tsis muaj lub sij hawm los mus ntsib kuv li na. Ho kuv los kawm ntaub kawm ntawv sij hawm no ces kuv mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog lawm. Ces vas xaum vas thiv ces yog muaj hauj lwm ces kuv thiaj los xwb. Ho yog hais tias tsis muaj hauj lwm ces kuv yeej tsis los na. Ces ua rau txiv laus wb ces kuj tsis tau sib cuag pes tsawg na yom. Ces twb los mus txog kiag rau thaum hais tias kuv twb yuav tiav me nyuam hluas nkauj lawm. Thaum no kuv muaj hnub nyoog li 13 lub xyoos ntau lawm. Lub sij hawm thaum txiv laus wb xub sib aim ntawd los mus txog rau tam sim ces muab suav kiag ces twb muaj ib xyoos lawm na. Ces thaum no kuv mis mam li pib os. Kuv mis pib os tuaj thiab tsis tag li ntawd los kuv pob tw loj loj dav vos lawm. Tau khua kuv ho yog ib tug me ntxhais zoo no los kuv yeej hais ncaj qha tias vim yus mag txiv neej aim thaum yus tsis tau muaj hnub nyoog na yom. Thaum yus lub hnub nyoog tseem mos mos ces ua rau yus coj khaub ncaws saib thiab. Thaum no ces yus lub mis cia li loj ceev ceev, loj ceev ceev lawm xwb ntag na. Ces o, nyob rau lub sij hawm no los kuv mis los kuj loj loj thiab ces los txog rau lub sij hawm no ces kuj yog nplog phav nplog lub npaum ntsib hlis na. Ces kuv kuj tau rov qab los tsev na yom. Kuv kuj tau rov qab los tsev thiab thaum no ces yus twb pib pib tham hluas nraug lawm, yus twb txawj txawj nyiam hluas nraug lawm. Kuv rov qab los mus tsev ces hnub ntawd ces kuv niam hais rau kuv hais tias kom kuv mus tho kav tsawb. Kom kuv mus tho kav tsawb no ces kuv txawm mus tho kav tsawb nyob rau nram kwj ha na yom. Ces niag txiv laus no nws mus tua noog los ces nws ho los ncaj kuv ces nws hnov ntov ntov tsawb ces nws txawm los mus xauj ces ua cas yog kuv. Yog kuv ces o, nws txawm maj mam nyas pem kuv nrab qaum los mus na. Nws maj mam nyas maj mam nyas ces kuv kuj tsis xav kej hais tias tsam muaj neeg thiab. Yog li thaum no ces kuv txawm tho kav tsawb ces tos nco ces nws txawm teb plhaws los mus khawm nkaus kuv lub duav. Ces kuv ntshai ces kuv txawm qw ib nyuag suab, ces nws muab kuv pov kiag qhov ncauj. Thaum no ces nws txawm cev tes los mus khawm nkaus kuv lub duav. Thaum nws khawm nkaus kuv lub duav tau xwb ces nws cev tes zuaj kiag kuv mis ntag na. Nws zuaj kiag kuv mis ces kuv hais tias txiv laus, ua cas koj pheej muab kuv aim li no na? Koj txhob muab kuv ua ua li no mas, yog koj yuav ua ces koj mus ua kuv niam laus xwb, es kuv yog koj niam hluas ces niam hluas tiag tiag hos. Kuv txiv laus hais rau kuv tias txawm yog mas yog kuv tus niam hluas tiag tiag es muab paum rau kuv aim ib teg. Ces kuv tsis kam lauj, ces txiv laus wb txawm sib mos sib mos ntawd ces thaum no txiv laus muab kuv qhau nti pw nyob rau ntawm hav tsawb. Ces txiv laus los mus npuav kiag kuv qhov ncauj ntag os. Txiv laus wb sib ntxais qhov ncauj nrov ntxij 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 ntxij. Thaum no ces txiv laus thiaj li cev tes los zuaj kiag kuv mis na yom. Txiv laus cev tes los zuaj kiag kuv mis ces kuv txawm hnov txog kiag txoj kev zoo nyob. Ces kuv thiaj li ntsaj kiag lub me suab tuaj mus ntag na. Ces txiv laus cev tes zuaj kiag kuv mis tag ces txiv laus txawm muab qhov ncauj los mus npuav nkaus kuv lub txiv mis lawm thiab. Ib sab tes zuaj ho ib sab tes ces tuav kuv lub mis rau nws noj no yom. Ces o, thaum no ces txiv laus txawm mus noj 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 kuv mis tag ces txiv laus rab qau tawv na. Ces txiv laus thiaj cev tes xuas kiag hauv kuv lub paum ces ua cas kuv lub paum twb tuaj tuaj plaub lawm. Ces txiv laus xuas kiag ces txiv laus hais rau kuv hais tias, ua cas tas no koj lub paum tuaj plaub los yog koj puas nco tau thaum wb sib aim thawj teg koj lub paum tsis tau tuaj plaub? Ces kuv thab niam teb txiv laus no. Ces txiv laus taug kiag txiv laus rab niag qau coj los mus ntsw kiag rau ntawm kuv lub paum. Ces kuv ntsia kav khav mas ntuj, ua cas txiv laus rab niag qau tib rab niag loj loj, tib rab niag ples laus, tab hauv qau mas pam thawj laus xwb na. Cov tej me plaub ces kuj tuaj sib kha rau ntawm uas tej me pawj na yom. Ces thaum no nws muab kiag nws rab qau coj los mus tsij nkag nplho rau kuv lub paum na. Nws muab nws rab qau tsij kiag rau kuv lub paum ces nws plhws zog kuv cov me plaub paum ces nws hais tias, ua cas tsis ntev xwb es koj lub paum no tseem sim tuaj plaub tag lawm. Ces kuv lub niag paum ces kuv hais ncaj qha na yom, kuv niag paum ces tuaj plaub ntau ntau tas zog. Ces nws hais rau kuv hais tias, tais hluas, koj lub paum no plaub ntau dhau, cas koj tsis muab chais mas? Plaub ntau ntau los ntshe nyob nyuaj, muab chais thiaj nyob tsis nyuaj, nyob tib lub me dawb paug mas thiaj li zoo nyob no na yom. Ces thaum no nws tsij kiag nws rab qau nkag nplho rau kuv lub paum, ces zoo nyob dhau lawm lauj. Thaum no ces kuv txawm ntsaj kiag, kuv txawm ntsaj ces nws hais rau kuv hais tias, ua cas koj pheej ntsaj ntsaj, yog mob los yog zoo nyob? Ces kuv thab niam teb nws. Thaum no ces kuv coj khaub ncaws no yom, kuv yeej coj khaub ncaws ces yus lub paum muaj kua tas zog. Ces thaum nws muab kuv ua xoom kiag ob peb teg xwb, ces kuv cov phev txawm txaws txua los ntag na, los mus ywg tag nrho nws rab qau, thiab los mus ywg tej me qab noob qes los mus rau kuv lub paum. Thaum no ces wb ua ntag na yom, nws tsij kiag nws rab qau rau hauv kuv paum ces nrov npeeg xwb ntag, nkag nplho rau hauv kuv lub paum lawm xwb ntag. Ces thaum no wb txawm sib ua sib ua ces o, thib no ces kuv hnov txoj kiag txoj kev zoo nyob ntag los. Sim neej no ua cas txoj kev sib ua yuav mus zoo nyob tag npaum no ua rau yus tshuav tuag tshuav tuag xwb. Tam tseeb ua cas txoj kev sib ua yuav zoo nyob tag npaum no. Yav tag dhau los txiv laus aim kuv thaum twg mas mob li mob kuv lub paum xwb. Ua cas tau ib xyoos no txiv laus mam rov qab los aim kuv yuav mus zoo nyob tag npaum no li lauj. Thaum no ces txiv laus muab kuv nthawv nthawv, kuv nco ntsoov thaum uas txiv laus yuav tsum na yom, es txiv laus muab kuv tig kiag pob tw, es kuv cev tes mus khawm kiag tus tsab. Txiv laus hais rau kuv hais tias kom kuv ntxov ntxov pawg, sib sib tsa kuv lub pob tw. Kuv sib zog tsa kuv lub pob tw los, nws hais rau kuv hais tias, koj tsa koj lub pob tw mas koj nyom koj lub pob tw mas ntawm koj, koj tsa koj lub duav tuaj xwb ne. Ces nws txawm qhia kuv sib ua na. Ces txawm kom kuv nyom duav ces tsa pob tw rau nws ces o, thaum no ces kuv tib lub pob tw dawb paug. Nws tsij nws rab me qau tom pob tw nrov npluj nkag nplho kuv lub qhov paum ces, a yog, thaum no nws muab kuv xoom thaj tod tuaj mas nws tuav kiag kuv lub duav nqias thiab mas thiaj txawj zoo nyob tiag tiag. Thaum no kuv thiaj mag txiv laus muab kuv aim ces thaum wb aim teg tom hav tsawb ces nws muab kuv nthawv ceev ceev, nthawv ceev ceev xoom mos mos xoom mos mos, tos nco xwb ces nws txawm ua tau hlo nws rab qau tawm plaws tsij kiag, tau hlo tawm plaws tsij kiag ntag na. Ces o, zoo nyob dhau lawm lauj. Thaum nws ua tag nrho li no ces nws txawm sib zog ntxov nws lub pawg los mus npuab yus lub av lais os. Ces thaum nws sib zog nthawv kuv nrov nplij nplij nploj nploj nplij nploj nploj ces nws ntxov kiag nws lub pawg rau kuv lub qhov paum no yom. Zoj xwb ces nws tau hlo nws rab qau tawm plaws ces tib rab me qau lo phem li, ho kuv lub paum ces los kiag ib co kua dawb paug, ces txawj kiag rau hauv av na yom. Ces o, thaum no ces zoo nyob dhau ces wb sib aim tag ib teg no ces wb rov qab los mus tsev na. Txawm dhau ntawd los ces ua cas kuv cia tso tsis tau niag txiv laus no lawm. Ho niag txiv laus no los nws paub tias kuv ua kuv hnov zoo zoo nyob lawm. Ces nws los cia tso tsis tau kuv tseg ces thaum no ces niag txiv laus no wb thiaj sib dam sib deev na. Wb thiaj li sib ua sib ua los txawm sib ua sib ua ces ua cas tau peb lub hlis ntawd kuv mus kawm ntawv ces kuv tsis coj khaub ncaws ces kuv txawm ntshai na yom. Thaum no ces kuv cov phooj ywg hais rau kuv tias ua cas kuv ntsej muag tsis tshiab, kuv ntsej muag dab dab tas zog. Ces thaum no kuv ntshai ces kuv txawm los hais rau kuv niam hais tias ua cas zoo li tau peb lub hlis no kuv tsis coj khaub ncaws lawm, es kuv cov phooj ywg hais tias zoo li kuv dab dab lawm no ces kuv niam hais rau kuv tias ub ntshe yog koj khub cev xwb. Ces kuv niam txawm mus muab tau ib co niag tshuaj rau kuv haus no yom. Cov tshuaj kub cev ntawd ces ib txhia ces lawv hu paj co nti no na yom. Cov tshuaj ntawm no nws kuj zoo xws li hais tias ntaus me nyuam thiab thaum hais tias yuav yug me nyuam na yom, es me nyuam pheej tsis txawj los li ces kuj yog ib co tshuaj tias txhib me nyuam thiab na. Vim kuv tus kheej no kiag los kuv yeej tau siv na yom. Ces thaum no kuv niam txawm mus muab kiag los rau kuv haus ib nyuag pliag xwb ces kuv txawm mob plab huam leej huam ceem ntag lauj. Mob plab huam leej huam ceem ces thaum no ces kuv twb mus yuav pawm los tsis tau. Ces mob plab dhau lawm lauj, hmo no ces kuv qhov niag me nyuam no nws poob no na yom. Nws poob tab sis kuv yeej tsis paub tias kuv muaj me nyuam, kuv niam kuv txiv los yeej tsis paub os. Ces txawm twb dhau ntawd thaum kuv nchuav tag na yom, ces kuv kuj tsis txuag, kuv noj noj kua txob noj peeb nua loj loj, thiab kuv nyiam nyiam noj cov niag uas qaub na yom, nyiam noj ntsuag qaub ces ua cas txawm noj thiab noj ces los mus tau 20 hnub xwb ces hnov tau hais tias zoo tus kheej txawv txawv lawm, ntshe noj tsis haum. Ces ua cas los ua tsis zoo siab, ua cas los ua tsis zoo siab li. Twb los mus txog kiag rau ib ntus ntawd na yom, ces ua cas kuv txawm rov qab nchuav, kuv nchuav thiab kuv ntsej muag daj daj. Kuv nchuav thiab ntsej muag daj daj ho kuv muaj me nyuam ces kuv tab nqhis qaub na yom, ces kuv tsis paub tias kuv muaj me nyuam. Ces tej zaum thaum no ces kuv muab qhov niag me nyuam ntawd ua ntaus tshem tag lawm, es kuv ua tsis txuag kuv tus kheej ces thiaj rov qab ua mob rau kuv na yom. Ces thaum no ces kuv thiaj paub hais tias, o, tej zaum yog kuv muaj me nyuam lawm. Kuv muaj me nyuam lawm, kuv muab qhov me nyuam ntawd ntaus tawm es thiaj zoo ntawd lawm. Ces thaum no zoo li kuv tus kheej ces muaj muaj phaj nyaj muaj muaj mob tas zog na thaum kuv muab qhov me nyuam ntawd kaus tag na yom. Mas kuv hais rau peb tsoom viv ncaus sawv daws, yog hais tias hnub no koj tsis tau phob yug ces txwv xwb tsis pub muaj. Tab sis yog tias hnub twg twb muaj nyob rau hauv plab lawm ces koj txhob muab nws tham lais es kav tsij yug tawm los. Koj paub tias ib tug tib neeg uas nws yuav tau los ua tib neeg no na yom, mas nws yeej tau toj xub, nws yeej tau sib, ib yam luag tej hais, nws yeej tau sib ntaus sib ntaus sib toj xub kawg kiag, nws yog tus yeej nws thiaj li los rau yus xwb na. Es los txog ntawm yus, yus txawm ua, nws twb xav xav los ua yus tus me nyuam na yom, xav xav los ua neeg pom lub ntiaj teb no. Tab sis thaum no yus yog ib leej niam, yus tsis xav yuav nws, yus ho muab nws ntaus pov tseg lawm thiab ces yus xav tias, o, tej zaum qhov me nyuam ntawd los nws kuj tu siab heev thiab. Tsis tag li ntawd los thaum yus muab me nyuam ntaus tag lawm, nws ua mob rau yus lub cev na. Es kuv thiaj qhia ib tsoom viv ncaus hais tias, yog nej tsis tau phob ces tsis txhob muaj xwb, nws yog qhov zoo dua. Thaum kuv muab kuv qhov me nyuam ntawm no tshem tag ces kuv coj coj khaub ncaws dawb no, kuv coj khaub ncaws dawb los niag txiv laus ntawm no ces nws yeej tab los muab kuv aim li. Kuv twb hais tias kuv coj coj khaub ncaws dawb es kom txhob ua, kom txhob ua, los nws hais rau kuv tias qau taws dhau lawm ces ua kiag. Ces thaum no niag txiv laus no thiaj li kiag coj khaub ncaws dawb ntawm kuv na. Ces kuj khaws khaws nws rab qau thiab nws rab qau yeej hle tawv tau nyuag ntu ntawd thiab ntag os. Ces thaum no kuv hais tias yog kuv lub paum coj khaub ncaws dawb los no ces, thaum no ces txiv laus mam li tsis aim kuv lawm na. Txiv laus tsis ua kuv ces txog caij kuv rov qab mus kawm ntawv. Kuv mus kawm ntawv ces kuv txawm tham tau ib tug hluas nraug, tus hluas nraug ces nws nyob deb deb tuaj, nws nyob sab qaum teb. Ces thaum no thawj thawj zaug nws tuaj saib kuv, yeej sib tham tau li plaub tsib hlis ntawd lawm. Nws tuaj saib kuv ces tuaj pom kiag kuv xwb ces nws cia li muab kuv yuav lawm na. Nws yeej coj nws niam nws txiv tej kwv tij los saib kuv tib si. Yog li lawv nyiam thiab ces nws los kuj nyiam kuv thiab. Thaum no ces kuv niag txiv no cia li muab kuv zij coj mus yuav lawm. Ces kuv yeej tu tu siab hais tias ua cas kuv twb tsis tshua nyiam nws, es cas nws muab kuv zij. Sim neej no ua cas kuv tus txiv zoo no xwb, kuv xav tias ntshe kuv ua tau ib tug txiv zoo. Xub thaib paub kiag tias kuv tus txiv yog tus no lawm xwb ces kav liam lauj. Yog li ntawd kuv txoj neej neeg ntawm no kuv muab tham coj los xaus tso tseg txij li no xwb. Txoj ntawm no yog kuv tus txiv laus wb txoj me kev sib hlub thaum txiv laus muab kuv aim kuv lub paum tsis tau tuaj plaub na. Es kuv thiaj li qhia rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias peb yog tib neeg nyob no, hu ua txiv neej ces peb cov me nyuam ntxhais cov poj niam ces kav tsij txav deb deb na. Tus txiv neej yuav ua phem rau koj, nws kuj tsis yog ib tug nyob deb deb sab nraud. Tej zaum mas nws haj twb yog koj cov nyob hauv tsev kiag xwb rov qab ua phem rau koj na yom. Ho nyob li ntawd peb cov poj niam los peb tsis txhob cia cia siab hais tias nws yog kuv tus txiv lawm es tus ntawd yog tais hluas xwb es kav liam nkawd mus nkawd thiab nkawd cia nkawd nyob nkawd. Txiv neej li txiv neej siab phem phem na. Thaum uas txiv neej qau tawv xav aim koj tub lawm ces ib yam li luag tej hais os, tua neeg los nws yeej kam tua li hos vim thaum nws qau tawv los na. Es yog li ntawd kuv thiaj li muab txoj neej neeg ntawm no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog kev lom zem xwb. Txoj no